¿Qué tal, amigos de Ruta Pueblos Mágicos? Bueno, pues estamos haciendo ahora una fogatita. Eh, Más o menos el tema de la fogata es muy básico. La leña que ya está vieja tiene que estar seca. Como les repito, pueden sacarlo de algún árbol, alguna rama que está ya seca. Por ejemplo, si se dan cuenta, ahí donde estoy apuntando con la luz, es todas las ramas que salieron de los árboles que vamos podando de lo viejo. Entonces con esas ramitas ya las secas, vamos apilando. Primero sacamos hojarasca. La hojarasca es como hierbita estas, acércate, mi HP, como este tipo. Estas son de palma, pero la puedes tener de cualquiera para poder prenderla y eso agarra más. Llenas con mucha hojarasca, pero en la parte baja ahí metes los troncos más grandes y las ramas arriba. Luego, ya puedes agarrar 4 o 5 piedras o tabicones o lo que sea y los pones alrededor de la fogata que vas a hacer bien delimitadita. Es importante que tengas agua a la mano por si se te puede ir para un lado o por otro por el aire, porque puedes prender algo. Luego, otro tip, el tema de bombones. Una ramita, la tienes así la esterilizas, la limpias y después ya le puedes poner un bombón. 1, 2, 3, los que quieras. Es importante que quemes la ramita por si está cochinona o lo que quieras, ¿no? Pero es como una onda esterilizada. Y ya le pones tus bombones y pues listo, ya tienes no tienes que estar comprando palitos y cosas, es más ecológico así y no gastas. Realmente lo que gastamos en la fogata pues nada más fue los bombones, porque lo demás pues, aquí estaba todo, o sea, no compramos ni leña ni nada. Todas las ramas que vas quitando de tus árboles, o de los árboles que sea, lo puedes apodar, pues ya no compras leña. Las piedras son cualquiera, estas son de obra, entonces ahí hay un tabique, aquí hay un tabicón, ahí así, ¿no? Pues eso es todo, ¿sale? De los consejos de Ruta Pueblos Mágicos.